Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwm pa deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Dach chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gnewch eich hun yn gyffyrddus. Roedd Bolgi yn diogi yn ei stafell wely un prawn, pan glywodd arogl hyfryd melys yn hedfan I fyny'r grisia o'r gegin. Meddyliodd, wrth anadlu I mewn yn ddwfn drwy I drwyn am arogl bendigedig. Cofiodd yn sydyn fod Jungle wedi deud I bod hi am bobi dynion bach sinsir heddiw, un I bawb, cyn mynd allan I chwarae pêl-droed. Ond, da chi a fi'n gwybod bod Bolgi chydig bach yn farus, yn dydan? Doedd un fisgedan ddim yn mynd I fod yn ddigon iddo fo. Felly, dyma fo'n dechrau cynllunio a meddwl am dric i'w chwarae ar ei ffrindiau. O! Aw! Fy nghoes I! Dechreuodd Bolgi gwyno'n uchel, yn y gobaith y bydda rhywun yn ei glwad. Ac yn wir, pwy hedfanodd I mewn i'w loft yn edrych yn bryderus, ond deryn. O, be sy, Bolgi? Gofynodd hi. O, dwi di brifo nghoes wrth redag gyna, medda Bolgi. Mae'n boenus ofnadwy. O, diar, medda deryn. Os na rwbath fedra I wneud I dy helpu di? Rwbath fydda'n gwneud I chdi dim ond well? Wel, rhyfedd I chdi sôn, atebodd Bolgi. Dwi'n meddwl bod Jungle di bod yn pobi dynion bach sinsir yn y gegin, ac mi fyswn ni wrth y modd yn cael un ohonyn nhw. Ond ma'n nghoes i'n brifo gormod I fynd lawr y grisiau nôl un. Bron, cyn I Bolgi orffan I frawddeg hyd yn oed, roedd deryn wedi hedfan nerth I hadenydd I lawr y grisia, ac wedi dod nôl, efo ni dyn, ond 2 fisgedan fawr yn ei cheg. Dyna chdi, Bolgi, meddai. Mwynhad I dy ddyn bach sinsir, a geidi fy ni hefyd, gan dy fod i'n teimlo braidd yn ddigalon. Gobeithio bydd dy goes yn well cyn hir. Hwyl, ychwanegodd deryn, cyn hedfan allan drwy'r ffenast I fynd I chwarae pêl-droed efo Jungle. Chwarddodd Bolgi wrth ei hun. Nid yn unig I fod wedi cael 2 fisgedan, ond doedd o ddim di gorfod gadael I stafell wely hyd yn oed. Cyn iddo gael cyfla I flosur fisged sinsir, pwy ddaeth I mewn i'w stafell ond llew. Ac roedd o ar ei ffordd allan I chwarae pêl-droed hefyd. Ti'n dod allan? Gofynodd I Bolgi. O, swn I wrth fy modd, ond dwi di brifo'n rhoed wrth ddownsio gyna, meddai. I ddeud y gwir, o'n I ar y fi'n mynd law grisia I nôl un o ddynion bach sinsir Jungle, ond paid a deud dim mwy, medda llew. Mi ai I nôl un I chdi wan. A dyna'n union nath o, wrth I Bolgi chwerthin wrth I hun yn ddistaw bach. Roedd chwarae'r tric yma'n hawdd. Pan ddath llew yn ôl, nid 1 fisged oedd ganddo, ond 2. Cymra fy ni hefyd, medda llew, gan a dw ti'n teimlo'n dda iawn. Allai Bolgi ddim credu I lwc, a sglaffiodd y bisgedi'n farus. Wrth iddo orffan y briwsionyn ola, pwy gyrraeddodd, ond
Plwmp oedd wedi clywed gan y lleill bod Bolgi wedi brifo. A do, roedd Plwmp wedi dod â ni dyn, ond 2 fisgydan i Bolgi gan i fod yn ffrind cystal. Diolchodd Bolgi iddo, cyn i Plwmp fynd allan i ymuno â'r lleill. Ond roedd yn dechrau teimlo ychydig bach yn farus wrth fita'r 2 fisgydan ddiweddara. Ond dyna ni, meddyliodd Bolgi, bydd digon o bobl bach sinsir ar ôl i'r lleill, yn bydda? Roedd Jungle wedi pobi 6 bisgedan, yr un i'r anifeiliad. Roedd Bolgi wedi bita 4 i ddechrau, a rwan, i fod wedi cael 2 arall gan Plwmp, roedd wedi bita 6. O na, roedd o wedi bita pob un dyn bach sinsir. Wps, roedd y tric bach yma wedi mynd chydig bach rhy bell. Lwcus bod yr anifeiliaid eraill i gyd allan yn chwarae pêl-droed, meddyliodd Bolgi, wrth iddo sgrialu nerth i bawena i'r gegin i baratoi a phobi dynion bach sinsir newydd. Gobeithio y byddai'r rhain yn blasu cystal ar ei Jungle. Dim ond yn newydd roi'r bisgedi i oeri ar blat oedd Bolgi, pan gyrhaeddodd y lleill adra yn llwglyd iawn ar ôl chwarae pêl-droed drwy'r pnawn. Rhythro nhw at y plat a chymryd dyn bach sinsir yr un. Mae'r rhain dal yn boeth esgynna, am hyfryd, medda Llew, un ddaw ti am Bobby Jungle. Ar osa funud, medda Cyw wedyn, wrth sylweddoli nad oedd un aelod arbennig o'r criw yn bita. Bolgi, lle mae dy ddyn bach sinsir di? O, nes i fita fo gynna tra oeddech chi gyd allan yn chwarae pêl-droed, atebodd Bolgi. A dweud y gwir, mi ddoi allan efo chi tro nesa. Ma'n nghoes i a'n rhoed i teimlo llawar gwell i hyn, a dwi'n siŵr fod cicio pêl efo ffrindiau yn fwy o hwyl nag aros adra. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da! Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd Cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Nos da o fyd Cyw.